Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na ivakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rairai na mataveilewai e Nasinu ena siga nikua e dua na yalewa yabaki 38, vakayacora e dua na volivoli vakailawaki, tiko kina isau vakailavo ena 89,000 na dola. O Angela Devi e beitaki tiko ena dua na cala ni cakacaka butobuto me rawa ka mai kina, ka sa tomani tiko na nona tauri vakavesu. Kele ka sa beitaki ni a vakayagataka e dua na jeke lasutaki me voli gacagaca kina ni lori mai na Hybrid Auto Centre. E a sega ni ciqoma na baqe na jeke oqo, ia sa tauri tiko vakavesu ena gauna oqo ena vuku ni cakacaka vakailawaki ena rogoci na nona kere belamauti ena siga ni mataka. Ena kena kunei ni tubu tiko na kisi ni nodra vakasagai o ira na gone ena noda vanua, mai vakaraitaka tiko na isoqosoqo na Save the Children Fiji ni tiko tale eso na gone ka ra volitaka sara tiko ga na yagodra. E a taurivaka tiko na isoqosoqo kei na isoqosoqo na International Agency End Child Prostitution and Trafficking e dua na vakadidike ena vuku ni tikina oqo. Mai na vakadidike e laurai ni so na gone yalewa ka ra yabaki 12 era sa dau volitaka tiko na yagodra. Kaya na isoqosoqo ni ka dina me baleta na nodra volitaki ira tiko na gone yalewa lalai sara e se ka vuni tiko ga ena noda vanua. Kaya na vunilewa ni Save the Children ni tiko eso na vu levu ni kena yaco tiko mai na veika oqo ena noda vanua ka sa gadrevi me na wali totolo na leqa e tiko. Laurai ni sa tubu sara na veiqaravi ni tabana ni bula ena loma ni 10 na yabaki sa oti. Mai kaya tiko na minisita, Dr Ifereimi Waqainabete, ni sa tubu na iwiliwili ni vakalesilesi me vinaka kina na veiqaravi. Kaya ni kena mai rabailevu na veiqaravi ni tabana ni bula e vu tale tiko ga mai ena kena vakalevutaki tale tiko ga na ilavo e vagolei ki na tabana ni veiqaravi oqo. Ni da raica na itukutuku ni qito, sa kacivaki na yacadra na lewe ni timi ni Flying Fijians ki na sotasota levu ni Autumn Nations Cup. Mai cava i keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri ena rawa ni na rogoca ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Tina. I'm from Lautoka. I only listen to Gold FM. Gold FM, only the classic hits. Bula vinaka, my name is Kevin Tawa. I love listening to Gold FM, only the classic hits. Bula, I'm Luke. I love listening to Gold FM here in Gold Town, Tavua. Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.